Judy Austin don come narrate all wetin Yul Edochie and im family members dey make her go through. According to Judy Austin, say she's tired of this kind of marriage up till now, not for the sake of their son, their grandson, Star DK. Say Pete Edochie, who happens to be Yul Edochie father, never still accept am or even forgive am for wetin happen. Hey, hey, my people, another one don happen again o. The storyteller, Judy Austin, as we all know, say she say one day she go come out with her story, come talk how everything take happen, wey make her come marry Yul Edochie as second wife. But guys, regardless of that, Judy Austin say she wan first tell us the relationship between her and the Edochie. Say up till now, say Pete Edochie never still accept her as his daughter-in-law, and at this time, she's so tired of everything. Despite all the bashing, all the insults, all the curse wey she dey receive on daily basis because of Yul Edochie, yet his family never still regard her as their own. Say she no know why she enter this marriage with Yul Edochie at the first place. This is not what Yul Edochie told her. At this point, it's like she don dey give up because she wan breathe fresh air. She want her own peace. She want her sanity back. It is getting too much. Hey, hey, my people. I talk am o. I say this life, as far say you are still alive, as far say you still get air wey you dey breathe through your nose, as far say you are still living, you are counted among the living. Anything that you sow, you must surely reap. Judy Austin, nemesis no catch her in the future. She don already dey experience am now because she no get peace of mind at all. Like, guys, what we all need for this life na good health, peace of mind, riches and long life. Judy Austin, shey you see that aspect of peace of mind? She no get am at all. She doesn't even sleep at night. See wetin she come dey talk come out now, say up till this moment, not even for the sake of the son wey im born for Yul, Star DK, make im family, like the Edochies, make dem accept her, make dem forgive her and accept her. How do you want them to accept you when you know the kind of family wey Yul Edochie come from? No matter how Yul Edochie go sugarcoat im mouth to tell you and promise you heaven and earth, say you go definitely enter im house peacefully, you go be second wife to May Edochie. You just believe Yul when you know say if man something don stand between im leg, he can make any promise whatsoever that comes out of his mouth. No be all the promise that dem fit dey fulfill, because at that point, konji don hold dem, dem just wan come. Judy Austin, why did you allow the thing between Yul Edochie leg to deceive you? Now, the family of Yul Edochie no accept you. You are coming out on social media to tell the whole world the relationship between you and the father of your son. How do you want them to accept you as their daughter-in-law when you don come successfully ruin his beautiful marriage? When you don even come carry their name, the Edochies, to the mud? Like, guys, none of Yul Edochie brothers. We all know say Yul Edochie have five brothers. Yes, guys, five brothers. None of them support Judy Austin or make them even accept her as one of their own, like their brother's wife. None, because dem dey vex for Judy Austin. You go just open your koro koro eye, come do this kind thing to a fellow woman like you. Guys, no be small thing Judy Austin dey see for the family matter o. This one wey she don cry come out say she need to speak out, make people no feel say she just dey enjoy or the family don accept her. As una know that video wey go viral, the pictures when Judy Austin take star in Pete Edochie for the new movie wey she produce, The Godfather. We all know say ever since this marriage wahala, this polygamy thing, Judy Austin now come dey produce movie every three three market days just to take see Yul, because without movie, she cannot see Yul Edochie. All the love wey dem dey play, all the pictures, they are always on movie set. Judy Austin and Yul Edochie, they never take a time out from their busy schedule, make dem even go have fun, like couples night out, the way other celebrities dey have fun with their spouse. Unfortunately, Judy Austin, I can't say she was deceived into this marriage by Yul. Na she put herself for the condition and situation wey she find herself now. So for Judy Austin to dey come out, dey say at least dem for fit accept her or even forgive her no matter what happen because of the child wey e don born for their son is a total no, because a child or a pregnancy cannot keep a man. Yes, you can't forcefully force yourself into another man's life and you expect his family to be happy with you. My people, I pity for Judy Austin o. It's unfortunate that karma came early for her. Yes, so dem know say make pikin no open teeth reach the end. Na make e see the leaves take cover am. Judy Austin dey flaunt Yul Edochie on daily basis for her social media platform. Come dey even give herself title, Ijele one of Odogwu, Odogwu one of this one, the apples of my husband's eyes. Like, guys, Her Royal Majesty, Her Excellency, which name Judy never call herself? She come get mind go even add Yul Edochie with capital letter to her name, Mrs. Judy Moghalu. My people, Judy Austin went far o. She crossed boundaries. Unfortunately, no peace for the wicked. Yes, you no go fit haunt God pikin. God pikin wey get good heart, make you feel say God go leave that thing. God go definitely fight for her. Yes, God has fought May Edochie battles, and that is why you are not having peace in this so-called marriage. Guys, make una drop una comment for the comment section. How una dey see Judy Austin new latest narration wey she dey talk say because of the son wey she born for Yul Edochie, Star DK, say at least the family for forgive her, say she no mean to come destroy May Edochie marriage. All she was also doing was to also protect her own happiness. As a woman, she deserved to be happy. Unfortunately, Judy Austin now go build her own happiness on top of another woman's tears. My people, Judy Austin say Pete Edochie and the entire Yul Edochie family, none of them accept her. None of them welcome her into the family. They are still very much angry with her. Guys, how una see the matter? Una feel say yes, na e good for Judy Austin? Or guys, una feel say really because of that child wey Judy born for Yul, make dem forgive her, like make dem welcome her as part of their family now? My people, make una drop una comment. For Igbo tradition, whether e dey exist like that, say dem fit just abandon the woman, like they don't accept her, but they will only accept the child that Judy Austin gave birth to for that man. Yes, guys, make una drop una comment if actually e dey happen for Igbo land like that. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Una see am say not all that glitters are gold. Tomorrow, Judy Austin go dey put fine fine pictures, whereas she dey battle with her conscience. She is in deep pains that even the marriage wey she wan enter by all means, the family no even recognize her as their daughter-in-law. Chai, Judy Austin, what a disgrace. Marriage is not an achievement, and don't build your happiness on top of another fellow woman tears. It's not good though. Your karma came early. Enjoy it while it lasts. Thanks, guys. I will see you on my next upload.